hais ua kev kawm xwb nawb mog, tsis yog hais rau ib tug twg. Tus poj niam zoo, tus poj niam txim txiaj, tus poj niam tab cuab tab yig, tus poj niam uas nws peem txhua yam txhua tsav rau nws lub neej thiab nws sau siab hlo hlub nws tus txij tus nkawm, tiam sis tsis ntau niaj ntau xyoo nws tus txij tus nkawm tsis tab cuab tab yig ua ib tug txiv neej nyob hnub dhau hnub, nyob hmo dhau hmo, nyob zoo tas nkaus li tus me nyuam yaus tsis paub nrog leej twg muaj ib lub hom phiaj, tsuas pom mus loj leeb mus ua si nrog phooj ywg los vaj vab, ncaj twg mus twg, yeej tsis paub tias muaj vaj muaj tse, muaj poj niam tub se nyob tom tsev tos tos. Tus poj niam zoo no yog thaum nws txiav tsim siab ncaim lawm tus txiv neej mus lawm. Tus poj niam zoo no nws yeej paub zoo hais tias nws yeej ua txhua yam txhua tsav cawm nws lub neej. Ua ntej thaum nws yuav txiav tsim siab tawm lub hauv rooj mus, nws tus txiv uas tsis tab cuab ntawd tseem xav hais tias, ua cas kuv tus poj niam mas yuav hais lus ntau thiab ua cas kuv tus poj niam mas yuav cem kuv tas li xwb. Vim yog nws tsis to taub txog lub neej, nws tsis to taub txog tus neeg uas nyob hauv tsev khwv txhua hnub txhua hmo nrog tej me tub me nyuam. Tus poj niam zoo no nws yeej peem nws tus kheej, hais ua hnub ua hmo kom nws tus txiv ua ib tug neeg zoo txim txiaj los tab cuab tab yig, tiam sis nws tus txiv yeej tsis muaj hnub yuav to taub nws li. Vim yog nws hlub nws tus txiv, nws hlub nws lub neej, nws thiaj ua hnub ua hmo hais. Nws xav hais tias nws hais npaum no ntshe nws tus txiv yuav pauv. Nws tus txiv yeej tsis pauv, yeej tsis ras txog ib qho li. Thaum tus poj niam zoo no nws tsis cem koj, nws tsis hais koj, ces nws txhais tau tias nws tsis hlub koj lawm nawb mog, thiab nws tag kev hlub rau koj lawm. Thaum tus poj niam zoo no txiav tsim siab tawm ntawm koj lub taw rooj lawm ces nws tsis muaj hnub yuav nkag rov qab los rau koj lub tsev. Tus poj niam uas nws ua txaus txaus lawm, thaum nws tau tawm lawm ces zoo tas nkaus li tus neeg uas nyob hauv lub tawb es dim plaws lawm nawb mog. Ya yam kaj siab lug tsis muaj hnub yuav tig rov qab los ntsia. Koj tus ua txiv ces tsuas muaj khuv xim koj tus zoo poj niam mus tag ib txhiab ib txhis. Kawg no peb ua tib neeg nyob, feem coob tib neeg hauv lub ntiaj teb no, thaum lawv ras hais tias lawv nco koj, lawv xav hlub koj, lawv khuv xim koj, lawv quaj lawv hu ntuj qaws hais tias lawv nco koj, lawv tsis xav plam koj, thaum ntawd ces twb yog tom qab uas koj muab lawv xyeeb hlo pov tseg rau ib sab lawm xwb nawb mog. Thaum ntawd twb yog thaum uas lawv nco koj lub txiaj lub ntsig, nco txog koj dej tes num, nco txog koj lo lus zoo, nco txog koj pluas mov qab, nco txog koj txoj kev nquag, koj txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj, ces thaum ntawd yog thaum uas koj twb tsis nyob nrog lawv lawm xwb nawb mog. Ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg uas nej mloog kuv, kuv yog Iab niam xeev Daus Viv Tim.